Hello, hnub no ces peb mus rau pem nroog na yom. Vim tias peb tus yawm tais nws kub tsis tau zoo nyob ces nws mus rau pem tsev tshuaj lawm. Ces yus ua tub ua me nyuam ces yus mus kuj yuav tsum mus tsham tej laug thiab. Peb tus hluas no ces yog peb tus txiv laus txiv hluas na. Ho tus no ces yog kiag peb tus yawm tais. Tus no yawm tais tus poj niam na. Ho tus hnav tshob daj daj no ces yog kuv tus niam hluas. Ob tug tom no ces ib tug yog kuv tus niam hluas, ib tug yog tus tis nyab na. Tus luag luag no ces yog tus tis nyab os. Tam sim no ces tus niam hluas hais tias nej nrog noj nqaij qaib no na. Peb nyob pem toj siab ces, peb nyob peb sab Nyab Laj teb na, peb sab Nyab Laj teb ces peb mus shopping ces peb mus li no na. Nim no ces yus kuj yuav khoom online ntau xwb tiam sis tej zaum yus yuav mus shopping no ces yus kuj mus xaiv tej yam uas yus tsis muaj na. Ces peb kuj mus coob coob tiam sis peb xaiv yam uas peb tsis muaj xwb, ho txhua yam peb muaj ces nyob ze ntawm peb ces peb kuj tsis yuav thiab. Peb tus niam tais ces nws tsis tau los mus no vim hais tias lawv tsis txawj caij tsheb na yom, ces nws tsis tshua tau mus, ho peb ces peb mus mus lawm. Hnub no ces kuj hais tias yus mus xaiv rau yus los yus kuj sim niam tais mus xaiv thiab mus saib txhua yam uas niam tais tsis tau paub na. Niam tais txaj txaj muag na yom, niam tais tias niam tais taw tawm heev ntawm no ces niam tais txaj txaj muag na yom. Tej tus tsis keej sawv tom lub camera ces nws sawv li no ces nws kuj txaj txaj muag thiab. Ob lub no ces yog lawv hais tias los yuav ib lub los khaws ib lub no yom, ces niam tais kuj xav yuav lub no thiaj tau ntau no na. Peb cov Hmoob ces peb kuj txom txom nyem thiab ces yuav dab tsi los peb kuj xav yuav kom ntau xwb ho tsis qhov uas saib uas kom nws zoo zoo ces peb kuj tsis tshua tau paub saib mus sab ntawd na. Peb kuj xav hais tias tau ntau ces tau lawm no na.